Buscando Velázquez, le ganaba Pepe Rojas, intentaba Marcelo Díaz, pero perdía frente a la presencia del Topo Cáceres. Atención que se viene otra vez Núñez, ahí está Núñez, la marca de González, el taco es muy bueno, atención que se viene Sibeli, el centro y ¡gol! ¡Gol! De Libertad de Paraguay, apareció el Topo, apareció el motor. En 10 minutos de partido, Víctor el Topo Cáceres, Libertad del Paraguay 1, Universidad de Chile 0, el Topo lo hizo. Se abrazan entre Cáceres y Núñez, los dos grandes mentores de este golazo de Libertad, que tenía muy clarito el partido. Recuperar en mitad de la cancha, se notó en la primera llegada de Núñez, era recuperar rápido, presionar y salir rápido para un equipo que está muy lento con las transiciones, como la Universidad de Chile. Buenísimo, extraordinario. Primero lo de Cáceres quedándose con un rebote con una pelota dividida. Para Núñez, de Núñez para Sibeli, de Sibeli para Cáceres que va a buscar una... Empató Lorenzetti, gran resultado con gol de visitante para la U de Chile. Aquí va Lorenzetti, remata de zurda, desvío y el arquero que no puede. Es el 1-1, lo festeja Lorenzetti. Vean cómo se desvía el balón en el remate de zurda. Empataron 1-1 en Asunción del Paraguay. Faltará la revancha en 7 días.